Saluton, mi estas Daniel. Tio estas experimento. Estas io inter babilada programo, culinara programo, prelego au televida psicoanalizo. La ĉefa temo estas ostroj. Mi elektis ostroj, ĉar mi pensas ke ili povas esti bona dir punto por la presento. Mi tre ŝatas manĝi ostrojn. Ostro estas besto. La koloro estas griza, malpurgriza. Oni rimarkas ke la konko havas du valvojn. Unu valvo estas iom plato kaj la alia konveksa. Mi montras al vi kiel oni malfermas la ostron. Unue mi prenas la ostron en la maldekstra mano, mi forte tenas ĝin. Kaj kun speciala tranĉilo mi volas tranĉi la musklo kiu fermas la konkon. Je la dua triono de la dekstra flanko mi enmetas la tranĉilon inter la du valvoj. Estas iomete komplika. Oni devas esti forta tiel. La ena parto de la valvo estas blanca, estas perlomota. Perlomoto estas la coloro de la perlo, estas tre bela blanca coloro. En la conco oni havas molan corpon. Metas iom da citron. Estas bonega. Oni devas matchi la ostron antaŭ ni glutas. Très grave. Ostro estas cycle hermafrodita besto. Tio signifas ke la besto ŝanĝas sian sekson dum sia vivo. La reproduktado okazas somere, kiam la temperaturo de la maro
estas sufiĉe alta. Ostro mangias fitoplanctonoi. Per siai brancoi, la ostro collectas la planctonoi. Facte, la brancoi filtras la mar acron. Compreneble, la brancoi ancao estas usata por la spirado. Li anca havas stomacon, kiu digestas, compreneble, kai aliajn organojn. Mi ne certas ĉu la ostro havas cerbon, sed mi supozas ke ĝi havas kvazaŭan nervan sistemon. Oni ofte diras ke ostro estas afrodiziiga. Tio signifas ke la ostro estas bona por la seksa vivo. Mi ne certas pri tio, sed mi scias ke la ostro estas bona por la sano. Estas tre riĉa en proteinoj, malriĉa en calorioi, grasoi, kai colesterol. Gi havas multe da zinco. Zinco oni bezonas por fari la testosterono. Ankaŭ la ostro havas iodon kai aliajn oligoelementojn kai mineralajn salojn. Do pro tio mi tute malsurpriziĝas ke la ostro estas afrodiziiga. Fakte la ostro estas unu el la plej maljunaj bestoj en la mondo. Existis dum la prahistorio, longe antaŭ la dinosauroj, kaj la prahistoriaj homoj jam manĝis ĝin. Kaj oni trovas ĝin en ĉiuj maroj en la mondo. Kaj la plej multaj de la kulturoj, almenaŭ la marbordaj kulturoj, manĝas ostrojn. Aŭ krudaj ostroj aŭ kuiritaj ostroj. Mi preferas la krudajn ostrojn.
Estas bona. Do, tio estis la fino de la programo. Mi esperas ke vi ŝatis mian prelegon aŭ prezenton. Mi tre ŝatis la ostrojn. Dankon kaj ĝis revido.